¿Qué tengo aquí? Una vaquita preciosa. Y el un pato, un cerdito. Un cerdito o chanchito, como le decimos aquí en nuestro país también, que le decimos un chanchito. ¿A dónde será que viven estos animales? Yo sé, en la granja. En la granja. Y el pato vive en el agua. Ay, porque el pato necesita un poquito de agua en la granja chiquitita para poder vivir. ¿Serán animales de la granja? Sí. ¿A ustedes les parece que son animales de la granja? Vamos a pensar, ¿cuál otro animal también puede vivir en la granja que yo no lo conseguí? No sé, El gallo y la gallina. ¿Y será que estos animales de la granja también pueden vivir en el mar? ¿Y será que estos animales pueden vivir en la selva? ¿Son animales de la selva? No. ¡Ay, no! ¿Qué les pasaría en la selva? Se comen todos los animales. Seguramente otro animal más grande viene y se lo come, o bueno, quién sabe qué pasaría allá en la selva. Vamos a activar conocimientos previos. ¿Vos qué conocés de esos animales? Que viven en la granja. Que viven Lo en que la granja. comen. ¿Vos sí sabés qué comen? ¡Oh! El caballo come zacate. El caballo come zacate. La oveja come también zacate. Come algunas veces pasto. Y la gallina come maíz. Yo observo los dibujos de la portada, me puedo dar cuenta un poquitito de lo que va a pasar. ¿Vos qué crees que será lo que va a pasar en esta historia? Que ellos se asustaron y buscan y luego lo encuentran quien está roncando. Esa es tu predicción. Tiene un título especial. Se llama Ronquidos. Y lo escribió Michael Rosen y Jonathan Langley. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. ¿Por qué será que estaban dormidos? Porque tenían sueño. Porque estaban descansados. Estaban descansando. ¿Ustedes qué creen? ¿Será de día, será de noche y están durmiendo? ¿Qué será lo que está pasando? Es que, mira, yo creo porque ellos estaban espaciando, entonces descansarlo. Estaban, como seguramente habían jugado mucho y ahora estaban descansando. Todo estaba en silencio hasta que... ¡Ronquido! Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. Ruidoso. ¿Qué será lo que quiere decir la palabra ruidoso? ¿Qué es algo ruidoso? ¿Qué es? Hace mucho ruido. Algo que hace mucho ruido. Algo ruidoso es algo muy escandaloso, que suena durísimo. Es algo ruidoso. Ya sé, dijo Gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y pues nosotros podremos dormirnos otra vez. Vamos a pensar en la predicción que habíamos hecho al principio. ¿Se estará cumpliendo? ¿Ya hizo ruido el gato? No, como que no. Pero sí hemos cumplido que Perro estaba muy dormido. Esa era una de las predicciones que habíamos dicho, ¿verdad? Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó. Y Perro se despertó sobresaltado. ¡Oh! Se fue corriendo por el camino y después de un sueño tranquilo y reparador. ¡Oh! Un sueño tranquilo y reparador. ¿Qué quiere decir un sueño tranquilo y reparador? Es cuando dormimos delicioso toda la noche y nos despertamos, ay, muy descansados, con un sueño reparador, que uno siente que durmió delicioso. ¿A ustedes les ha pasado? Que duermen delicioso y uno se despierta, ay, qué rico, cómo dormí de bien. ¿Se cumplieron nuestras predicciones? Un poquitito, porque a veces pensábamos que iba a llegar la gallina o el gallo
Y ahí sí se cumplió. Y pensábamos que iba a llegar el gato y también apareció el gato. Yo les voy a dar un papel y vamos a dibujar el animal favorito de la granja. El que más me gusta, el que más me parece interesante. Ese es el que vamos a dibujar en la mesa. Vamos a ir a sentarnos en nuestros lugares para dibujar. Y el granjero, ¿a vos te gustaría ser granjero? ¿Por qué? Hay que dibujarlo. ¿Qué te gustaría hacer en una granja, en una finca? Con los animales. ¿Y qué parte te gustaría más de cuidarlos? ¿Y qué te parece a vos que un animal puede estar feliz si lo chinean bastante, si lo cuidan? ¿O podría estar triste? ¿Cómo estaría? Feliz. Claro, yo creo que estaría feliz.